a daga durani ka jumale n'a b'a durani ala tɔgɔle ye daga i ko ala tɔgɔla ma fi muskila amana mi fɔra mɔgɔ in ɲɛna ala tɔgɔle bɛna di ne ma ko i ne ye kɔra ko fakɛ sa man kɛnɛ mais fiya a ko yɔrɔ fana dɔ woloma dɛ ala tɔgɔ tɛ kura ɲɛgɛn dɛ ala tɔgɔ tɛ kura ɲɛgɛn o le kosɔn i bɛ taa bana fɛ dɔ sɔrɔ ko a bɛna d'a ma ko ala tɔgɔ yɔrɔ a bɛna d'a ma ko a dɔgɔ i b'a ye a tɔ bɛ juguya parce que ala tɔgɔ kɛ mɔgɔ ala tɔgɔ fana tɛ fara ɲɛgɛn kɔnɔ an y'o fɔra mɔgɔw la mɔgɔ o mɔgɔ a portable ala fɛngɛrɛ kuranna kan mɔgɔ mɔgɔ a fɛ yen nɔ ko i la sɔndeli la ye ni kɛ dɔrɔn ɲɛgɛn kɔnɔ i y'a bila kɛnɛma donc an bɛna min fɔ mɔgɔw ɲɛna wɔrɔ layilayilalaw fasabandiya kalima le min y'a fisa ka tɛmɛ kalima biyɛra jɛni kan i ko i nami ɲuman i ko i cɛlasemɔgɔ 313 nami ɲuman mɔgɔ 313 ni bɛɛ na ni min geren de ye kɛra fɔ adamadenw ɲɛna ko ka sɔn ala ko ala masa kelen de ye nugu wele kan an bana bɛna sa wele ka ala an sa o kan ala ni ala bɛɛ kelen ma o tɛmɛnen kɔfɛ layilayilalaw fɔli kɔfɛ ni buni o la wele ye seri ye n'an badinjɛ ka kuma daminɛ inshallah suma inshallah komi saraka bɔlo le bi ye an bɛna question ko i ɲɛɲini min ka kɛ min kɔnɔrɔ fili la siri ko minnu dina ko minnu a ye kana maloya a ye ɲininkali kan fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun a ye lɔnnibagalu ɲininka kora a ye tɛ ko mɛlugu lɔ ni ka maloya yan kiyamata maloya la bon ni dunyata maloya ye i bɛ se k'i dogo adamaden ɲɔgɔn lu ma mais ni kiyama ka se biyɛle bɛ na ka na lɔ fakiri sa ka taa an b'a dama ma fakiri sa den fo ka na si woroba fila ma ka sɔrɔ k'i tɔgɔ kiri i bɔ biyɛ ye o le ye kiyama lon ye malo min kɔ o le ye kiyama malo ye kuna wele min kɔ o le ye kiyama kuna wele ye an bɛ min fɔra mɔgɔw la an ye seri mina sɛgɛra an b'an gelenna an y'an seri an bɛ jama cɛma an y'an seri ni ma sera ko wɛrɛ ɲɛ i y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛna taga kiyama lon min na i kelen de bɛna taga besiradebaga tɛ yen besiradebaga minnu ye olu danna dugukolo ɲalen kan an ka yira dɔ la ale yɔrɔ min na ka ban subhanallah kaba dora ya ban le we kuma caman t'a rɔ dɛ yɛrɛ ni mɔgɔw bara fara i ni duniya bara fara kaburu yɛrɛ dun i ɲininka yɔrɔ sa يا ابن آدم جمعت الدنيا أو دنيا جمعك تركت الدنيا أو دنيا تركك كبروف لي إلى آدم أدي إلى اللي تني سامع إلى اللي تي كورونا كوني لي إبرة سني كبرو كنا إبرة سني دو كلو كنا إبرة دنيا رجع وابا دنيا اللي رجع ele bra dunia to wa mi dunia le brile to ni nani ka kene here bi ni makolo ya ni nani ka kene here wallahi hatara ma ya de wallahi kabu mano mo ma ta ba mi na fa nyina kwa ta na nenu wona fara nyana nabi malule ayte kuma na yesawma يكون على كلام صلى الله عليه وسلم وما ينطق عن الهوى إن هو إلى وحي يوحى على كلام ما كان بو أير برما يكون آدم يتقول عن يندفع أن يسير اللوني أمنا تا على سرعي اللومنا يكلني مسا بواتو نيوم بنا مسا ميلون إتالون
kɛlɛ de min y'a bolo i t'a cogo lɔn an ye sira wolo ɲɛ an ye sira min na seli ko ka taa lon min na donc komi kuma tɛ diɲɛ fɛ n bɛna dan seli ta yɔrɔ min ma inshallah a kuma bɛna di amadu jɛsaba de ma a kuma ale talen a ka ɲi mara diɲɛ dɔɔni fana a ye sabali n ka don mɔgɔ min na fana yafa ma ka tɔɔrɔ sɔli ala muhammad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له على نبتنا على معلمة أنزغني سبعة ميلتا كنيراني على هنا masambara hina aka joira ala hinara nema yini febe bina kai romna ya ala de nasa ala na ala chenya ala dema de chefuna ala ay ya fanyoma se wala afina nas wala yuhul muslimin anga ya fanyoma o watira nyari le ala fi ani wati be ambe koike mona fete se ka ban fo ya fa mibra saubra wana tai alu minyana ma alu la lo miti mia ni yonche donc ina la jera la yebe sika fukundi ala karisa na mingrania wallahi bra ya fa jaba sallallahu alaihi wasallam ako ni mo ka basara ay kana ya ko jufu muzana ufra ako kunni abra ala la mibra ranye ko abra we ka ibrahim mibra atanyiro mi abra we ka donc ay kana ya ko jufu ay se ka nyari fo ay kana ko fo o abal ma che kramba abra mi fo abia chende Allah taala anani amani femi da na la dunya wole serimi femi nani amma dunya wole seri mili yo aba fo nyamba femi jigini ka bo sanfɛ Nabila Musa ani cɛba ka kuma kɛni cɛba sallallahu alaihi wasallam a jigi dɔɔni seri a ko Nabila Musa ma Nabila Musa ko a ma k'i tigi na seri juru dili ma farda juru dili ma k'i na n'a ye dugukolo kan a ko farda bilo Musa ko a ma ko seri kɔ y'o ala fɛ k'a fɔ farda bilo n'a dɔ bɔra cɛba c'est parce que Musa na ofra no Musa olu Musa ko ko ni amgo yi farda flappe ay masikake farda biloru ki am imando itena sabo ko serko ko ala do bara awanai ala taala do bara ala ka do bara aka do bara kabaka serko ko kwato juru c'est lolo lete bara kwato binando ko ta ko kwato bara kabaka serko ko kwa dobara kata ko tasro benma katu dobara fo kana to farda luru wala amuruni wala sirfanai lazara fitri sarafu alfajar wala amur donc ka fo fana ira ni fana ni mo mi ka farda bilo farda luru mike komi anyini na ambe nyama ina krakanya farda bilolu mi digi toto o braji ala bo bon kaba ka ira fana ni mo mi ka farda bilolu mi ke anyama c'est comme ya jate ala example la jima chaba ko sallallahu akole komi ko doli ya dara lolo ibi ko ko roshen lo niki ko koro ko ile adara lolo iboki kora c'est fana ka se kora lazara ka se kora fitri ka se safo ka se fajar est-ce que o tigira mo nodo be to afarna ba ko no wati toyi ko sel fada lolo adama de jurmu banati donc ko la amuloni ko bale anda balo et puis kiyama lo fem junya mi wato flera wole serimi ya serkanya dabe du yakoyo nado kache date do kosiro na jaga braw
n'a mɔgɔ kɛmɛ ni mɔgɔ miliyari hijiraw n'a kɛra ta ala t'o sigi ala min ɲini fɛ yɛrɛ farida juguya min ɲini fɛ o de sigi ba'da shahadatu an la ilaha illallah shahada kɔfɛ komi an ka mɔgɔw b'a fɔ ɲama shahada kɔfɛ k'a fɔ n bara seereya kalo t'i bɛrɛ tabato tɛ tiɲɛ ma fɔ a la o kɔfɛ min nana o kɔfɛ wele seli seli la beaucoup bɛ yen o tɔ min bɛ yen n bɛna jagabɔ n bɛna kɛtaw n bɛna heji kɛ o la et puis fana la ilaha illallah min a n'a fɔ a ɲama cɛlasemɔgɔ bɛɛ ta kumakan dɛ a ye bɛɛ bɛɛ ni o de kan a ye bɛɛ cɛ ni o de ye i ka ye n'a ya mɔgɔ in ma bɛn parce que woyi ko k'a tɛ se ka bɛn ko ka tigi kɛ kelen kafiri tɛ ten musiriku tɛ ten maka musiriku yɔrɔ bɛɛ ko tigi tɛ se ka kɛ kelen i b'a ye ko komi a tigi bɛ se ka kɛ kelen k'ale bɛ jɔn bɛ batora mun sɔrɔ ko ye o batora de pour que o y'a yira sunya ala ni k'a fɔ ko jɛn na san dana ko ala ye na san dana jɛn sanjira nana ala ye sanjira na a ye sɔn o bɛɛ ma jɛn na dugukolo dana ala ye na dugukolo dana a ye o nana min fɛ abdulmutalib cɛba bɔnɔgɔ cɛ sallallahu alaihi wasallam abimacɛ sallallahu alaihi wasallam abraha o tɛ abashi le abasha a sigilen tɛ abasha le masale tɛ a fɔra ale ma ko samasotigi lila fi quraish ila fi rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi dalil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil o tɛ samaso samale tɛ o ka a tɛ fura wele ma ko samasotigi wale décidé ni k'a bɛna kana makan biye alikaban biye ale fana bɛna a ta alikaban min y'a fɛ yen mɔgɔ ye wa ko a bato kɛ k'ale bɛna kana alikaban biye bon kuma la sumiya bolo ma a nani min kɛ a nani kana kuma ko sɛma kɛ ni ka sɔrɔ a don maka a nani donna maka a ka abdulmutalibi ani fɛn a ka woya saga ni fɛn bɛɛ na ka taa k'aw bɛɛ na abdulmutalibi ka wuli a kɔ k'a wuli ka taa fɔ a ɲɛna ko juguman tɛ nani ko dɔ di ko la ko juguman tɛ ko nani n y'a ko mana dɔ wɛrɛ la ko nani kana i n'a ɲa saga ni ba ni fɛn ninnu na ko nani wele ko a ko ko abdulmutalibi kumakan de wa ko mɛ ko abdulmutalibi ale abdulmutalibi yera mɔgɔ min ye parce que a cɛ dafalen tɛ a t'a bɔ a ja dafalen cɛ b'a bɛɛ ma cɛ mais musiriku in de tɛ i b'a ye a ko mana dɔ wɛrɛ a nani wele a ka abdulmutalibi fɛ k'a kabakoya a ko mɛ kile mana dɔ wɛrɛ a ko fo ka i y'a saga nin fɛ mais ko bon min don ko nani kana alikaban biye don a ko tigi dɔ le bon min na ko o bɛna ka taa donc kafiri musiriku in n y'a fɛ ka min fɔ musiriku ni fɛn min a ye lan dara ko ala ye a ye lan dara ko jɛn na san dara ni ka ɲininka i b'a fɔ ala ye na san dara ni ko jɛn na dugukolo nana ko ala na dugukolo nana ni ko jɛn na sanjira nana jɛn na ko ala le sanjira nana mais alu ma sɔnɛ ko ka tigi kɛ tigi kelen layilalala yɛrɛ kɔrɔ o le o tigi bɛrɛ ta ba to o tɛ tiɲɛ ye ilallah ma fɔ a la ayi ko k'a tɛ sɔn o de ma i b'a problème na ko n'a yɔrɔ ye i b'a ye ko gbɛlɛya ni yɔrɔ min na wele mɔgɔ bɛ n'a sɔrɔ kiyama don fɛn tɛna sɔrɔ a don nɔ fɛn tɛna sɔrɔ a don nɔ a ye bɛna mina ko ayiwa n'a ye jahanama Ala taala bɛna fɔ ko a ye ɲa jɔ min na lɔ ko baara dɔ ɲa jɔ min a gafe k'o jeni a ye k'a la bɔ ka taa sɔrɔ la ilaha illallah la ilaha illallah yɔrɔ sa a ye k'a bila bascule kan k'a kojugu ni a fɛn bila bascule la la ilaha ka biliya bɛɛ ma la ilaha kuma le kumakan le a bon mais i kana fɔ i dara n'a t'i jusukun na i ka fɔ i dara i ya baara kɛ i ye seli kɛ waati la n'a ka fɔ ko la ilaha illallah ele bɛ seli fana ni lazara ni fɛn bɛɛ kɛ an bolo ye k'i do sɔnni a ma k'o tigi bɛrɛ taa bato o tɛ tiɲɛ ma fɔ donc la ilaha illallah surutu ma dafa la ilaha illallah surutu ma dafa nabila musa
akanyine ala utala fe akugondi ala ko zikru duma nyi seki kofoni mie ko sadi c'est comme modo ka ko do nyini do fe ko dunu man dia mais seki kofoni mie misale ni ala te kumanale nabila Musa kalamullah ale ala na ale kala kuma kan nyongole ni masaba ka kuma na la utala ka kuma ni na ala ka kuma na ka kuma iso la bia ba mi ikonobra ba mi itoro ba mi isemba mi Europe ba mi ba lo ko fendo le ka na sata kuma ni anda kuma bazan ani nyonje ote Ibrahim bon nabila Musa na la nyini ngara ko ala fendo dama abiseka ala ko foni mi ala ko ama ko afako la ilaha illallah nabila Musa ko alama ko ndia la ilaha illallah min ko biafra nabi ala taala kama la ilaha illallah ko biafra kwani ko la ilaha illallah min ya bla irokili ka sanfa du fa bla irokili la ilaha illallah me biya bien donc la ilaha illallah ma ko bali angana turunkala et puis bateau ere folo anyi nyina la mingo wole seji ay seji tata ko nyimara ya serbra mlaw ya go bramlaw ya jin bramlaw ya seji lenya ni seji manya ya barabia ikundinda to bato krabia bachi ya inato bato krabia bachi fuye seji na ko nyimara iko anyengeno ye kanji ta ko nyimara ikana presse ka bon kabakiti ya seji che c'est fembrele bura adamande na ji seji nyengena ji ke ko fe iban ko kanji tara fi ikana presse ka bon ka presse ka bon o be se ka bura to seru no ka ke kro ya serbiche donc fuye o ro krosi o fune o mo shama soro jeba sallallahu alaihi wasallam ay sabre ay ko nda ni minga ke bora o bo ala kana do jeba sallallahu alaihi wasallam lono atimi ni kabru fla akoko kabru fla mini akoko so baima ko ila ni tamaro yiri fla mini buro fla tamaro buro fla aka dotulu kele kungro ka dotu kele kungro so baina ingara ko jeba sallallahu alaihi wasallam kinami kram goso ko tamaro yiri fla buru flamini ko tanke ni ko mo flami ake ay ka jangata le ni kabu ko me madama tamaro buru flami na maja jangata be wuli ka boyka me naka jangata be mas ko jeni ko flape ko so me kwa demande anda jatira ko baye kwa ko folo jeni wole kele o tenga do nyono praf arab ataire krosi nyina jibe siraka ate nyina ji tra ataire fan ko tan ka bo nyina ma flana o temo iblara nyola le nami malete so chila ka do fo ya wa do fo ya abe mo blabla nyola o kadla kabru ko fo kiyama na jangata te kwa o jugu bale ala lisama bese mo na mo iblara nyola wallahi yani hereta ya huru abe seka ke abe rankindo sramai nyonje abe seka ke sramai ay bi banyon kay ko di nyoma yani ko shamanaro abe seka ke alika tigiye wallahi tafekai bese abra mamra fo abe seka ke hasriya be dula Ibrahim don anya jija ka ojogo sugo idapa et puis jogo tam na ma foni ka fo ni mo mi ki jija ka boma alijana Allah taala tali mais ni mo mi ki jija ka boma a jale ibisika ke alijana bi mais jogo mi foni ko nya mi foni ala mo mbora ko amwado bese chibana fura ko sabu mubikat al muhlikat ko nya wurom lay ko mo ka ki duwa jen ka bo ko nya wurom bla ko no ko nya o bera jen wan bena ko nya ta an wurom bla le
ko mi bona ko a mo mi kisiraro adode ibena mo mi ye mi be kisiraro ka bwaro wallahi a do katimi a do ya mo kala nyomale ibena soro mo ro brati 2% 3%. Ese akokwa folo jeni alishiraku billah ka flanga fo yake alama a flanga fo ya do ko jugu bali aldo salangi sama momo nakasa kwala be ya fajuru mo bibema ma fo flanga fo ya du ni mo mi ka sa ka to flanga fo ya ka ikasa ini abeta daile jahannam flanga fo ya jeni ka fendo ke ala flanai abeta ni misri ani moyi abi sendi moyi abe sundo abe ko bieke me fendo abro bona akungo ya frawo fendo abro bono yi ayiru kumunundo abro ou bien fendo abro ali jinsema ni wolera ko jubale de o ko jubale ika anya frango sa ya noama ala la bungu madama ala kita me abbe buri yere lo de ya nyana ma ya takachu ini ma sebeke ni mi tere ka fengeke wallahi leila banka sima shetna du itonol shetna fa ko ni reti ko kwabra me fe do tini boabru bese shetna na to o atilela ka soro jimi lobe ni ka sabra to tachi kwali ka dunia be ke ji ka da mabami ma tesa fo mo ma ka fa jidba alla ni yoromno nimla jangata wala ko ji alu nyala mosi anya wolo ni ma tesa ka fo mo ma kwa jidya shetna na to wati ajen bi sekile bo shetna bulu nalate anya wole fra doro allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati mahya wal mamat wa min sharri fitnati masih dajjal konya nani mini ko anga katara ni ga la fe ka bo ma pese agbele kwa akonya nani mo mi bena kisara a mo ado ko la ka fi jija do ma wala ko so afani ni ka bata yara so ni wala ibada allah salihin ka salatu ka ce ba ido fa allahumma inni a'udhuka do ya damna allahumma inni a'udhuka min azab al-qabr do ifana damna allahumma inni a'udhuka min azab jahannam ikadam na flaflama kadi adam na min azab al-qabr ma kadi adam na min azab jahannam mingi jaflaro me jija kana basirra ni mas kasalamu bla ni make ibrahim do flanga fu ya mini yorom no ete flanga fu ya kara i dugonde ya flanga fu ya kara ye flanga fu ya kara ibe fendo kafu alama dugoro mo sita kalama bon ni se ya kala so tira mo ma atisika bo ala tisika sabati ni kumakai ni kumaka bere pese imitere ala batoro ita ala batumla itara me ite fendo kafu alama imai donc an bien jija ka ayre temps ka bo flanga fo yama flanga fo ya do akoko flanga fo ya mini ko gbele flanga fo ya ibrahim ko flanga fo ya ko nalile do juskuna ibrahim ko ka flanga fo ya ngeni a jusula ngeni ya ido akra ibrahim ashirk ko kire wani jeni ko wal kunut flanga fo ya domi ko ki jiti ala ne mara ibrahim modo ye ala batura mais a jigiti ni ala ne mara ibrahim ate asadi akoni yeso ni kodo ka ni jigiti ko kasro c'est fini ale ta ko dunia to tien na bruma anya wole na wati be to abuyi e betaka ta ire pandi ka ire fa bisi limene ate mesrama brebre aba ko di alalima aba lo ko to ale soro here mi ko to ale soro o bona alalira juma ka soro o bona alalira don abi sabiri bisi ni ka fo ko limene ya wo nani ni ka limene ya do ma ka limene ya do ma ali ya limene ya mata al-iman billahi وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خير وشر
konya nani konya woromi ni ka limene ya doma ka doto ali biya magafa alimani billahi ke limene alama kalo alama satili ye limene ala meleke ma ye limene ala kitabu ma kitabu kelente qur'an kelente ya lo qur'an jigini ala jibali sallallahu alaihi wasallam zaburu o jigini nabila daudama al-injil aya framma ko bible o jigini nabila isama at-taurat aya framma ko taurat o jigini nabila musama ki limina mi bielema e kana limina adoma ka doto ni ka limina adoma ka doto ali bi defo ya limina ya ibai wa malaikati ki limina ala malakaima afona yana nyama la yasuna la ma amara wa yafaluna ma yumaru ayte donike ayte feke ayte ala soso meleke doy ala fe depuis ala ka weyda way sujudo way may kunkulotala nay kay kunkulotala na buka fielo na doy kunkulotala o sairo te ito asoro meleke do sujudo do bato do la rodo o sairo te may meleke ya shanguye pa kataka seko juma meleke wa biuro bla lebena no kata hotela bre fokiama juma kelingele bien depuis ala ka dunya da donc anu ni meleke yi ande se ka lale anu walu ba la soso mais waita la soso même ala na framinga kwa bela dan fendo ita kabla du kuluka meleke ile di plena meleke ko ala ma ko no ko na ka oke kwa ibena ko mo ile kini kaita kai bladu bola kwa ibini soso de kwa ibina na jiri bon mungu so meleke na ofra pese jina ile te du kuluka akun adama de we na nyo fara we na kujugi kala nyo na meleke ya kuma rofi mais Allah taala ado braba ko na tigera fo akeli atemra bara tigera ka foko adama de ibina ke du kulumiga ya donc wele ko so nabile vadama vadama aji nabile Musa na ajirakira nabile Musa kwama kuile vadama ambia falile kinile tema la soso ka yiridendo ambia tema na twali jina ko ande na bo ande na ko mo site na asira dunya ko mais vadama na jabira kile Musa kile beni jaraki kola alabra ko mina tige ka ko ni vadama da sanji wa biri kan ko wala ina ra tige ala ina du golomi da la ka bla ka foko mena adama de bla ke du golomi ala tige ni mais ni sababu do ni lo tiele mais ala le au fond nabila Musa masika kuma bri Ibrahim donc o sebenete ali meleke ni planning la kwa kana kwa tige ako meleke matay comme aluko ko ni kalake an feve na du goloka ya lon ma do ko muso ya barom lambe biaro akulungalawo adagawo akuyerewo asungalawo ka biira meleke la kwa yafu ko fenje ni ya loro ko kenne te kwa wasro vadama ire maso ala soba amakeba sadi abelaji du kuluka umakeba o sababu afonge kwa kana yirido do umakeba olewi ya loro ko kole akente kabladi mais asabu wan dora vadama le Ibrahim do meleke masika feme tofo ay masika tofo minge ala ko Jibril ma vadama ma kwa itofo vadama ka feme kilingele pia tofo Ibrahim ya loro ko latigele ko pie ala ina ratigela ka fo kwa demande na to dugulo donc o flana jene ko ka ikana fe ka fo alama flanga fo ya ko bale ko jugu bale ko ni mo mi ka sa ka to flanga fo ya ka ko kisitie bo akoko flanga fo ya ko jene filkal ko flanga fo ya mi juskuna wala jugu flanga fo ya bi wani ka to ko jugu ka ite bo ko jugu ka ko jugu bale mo mi ni karali ni ka fo ina karisa mi dabla ye minale akazato le izabil isim fasibu jahannam wa bisal mas ala kuma kafa kini ka tigirali karisa ite dabla imalo te baran manani afondoe ele ni le bela la kabru klena abena kita ikai mo mora mai kuna buya to kuma sini mo le ke
ita don tiɲɛ mais ni mɔgɔ ka sɔn ka fila yamna Ibrahim ko k'a to ala sɔka i tɛ tube k'o man ɲi ko k'aw dabila bon alisra ala masiya ko k'a to ala sɔsɔka i tɛ bɔ o kan k'o kojugu le et puis ka a i jɛ tigɛ ala nɛma la et puis fana k'a li yɛrɛ la wala tɛ se ka foyi kɛ alimakuru o le ye makuru ye alimakuru amnu bil makr k'a liminɛ ala ka makuru ma ala ka makuru jeli ala k'i bɛlɛ a fɛ k'i mina o le ye makuru ye i le don a la o i tɛ k'a dabila mɔgɔ yi k'a kuma i fɛ k'a sɛgɛ i tɛ k'a dabila dɔw i la ni yɛrɛ i ka ala yɛrɛ b'a wari di ma ou bien ala ɲɛ da ala ye le a fɔra o le ma ko sadi yɛrɛ marasa k'i yɛrɛ marasa k'a fɔ kelen ala bɛ se ka fɛn bɛɛ da dugu ma fɛn bɛɛ et puis kana mɔgɔ dɔ ye kojugu la ala k'a ja k'a fɔ ko o le ye hɛrɛ ye o tɛ hɛrɛ ye dɛ o kojuguba le ala fɛ ka mina le n'a kana mina wallahi a t'a bila abadan ko ina batisha rabbika la shadid ko ala mina de y'a jugu dɛ n'ala ka jɔ mina a t'i bila la a janata dɔ a jugu janata bɛ yen donc mɔgɔ kelen yɛrɛ nɛgɛ kana to kojugu la ile gɛrɛjɛ a kana mɔgɔ si marasa quoi parce que ni jahili mɔgɔ min ye o ka o sugu ye karuna filɛ nin karuna lo min a bɔnni karuna duniya kɔnɔ a ɲɔgɔnna nafolotigi b'a kɛ ala yɛrɛ a yɛrɛ ɲɔgɔn ma da a ɲɔgɔn ma karuna nafolotigi yarɔ ala ma mɔgɔ kɛ komi karuna tellement nafolo t'a bolo a nafolo bon mɔgɔ tanɛ tɛ jɛra o lakilirakaw da ye kuranna n'a fɔ a ɲɛna cogo min i ko seli le wa i ko jama le wa i ko fɛn bɛɛ a bɛɛ t'a bolo mais karuna a ma a di ala ma a ma yira longere ko ala le n'a dirale a ko a ɲininka min kɛra a ko ale y'a jija a n'ale y'a fɛ ko ale n'a fɛn min sɔrɔ Ibrahim bon karuna lomina karuna bɔnɛ ka masiro sadi a masara malite ina fɛn kaba k'i bolo i kɛra masali mɔgɔ bɛ liminɛya dɔgɔmɛ yi la liminɛya bɛrɛbɛrɛ tɛ min na yaleta misilama a ta karo innahu lazu fadin azu o ye k'i ɲɛbɔ a fɛ ko ko ala bɛ bila karuna raja nafolo sugu min so i bɛ so tigi kɔnte a sɛso tigi waa yiri kan ni ko ye ɲɔgɔn bɛ fara ɲɔgɔn na ten jeni ɲɔgɔn na yɔrɔ a ye bɔra ka président ye défilé kɛ ɲama o bɛɛ ka défilé kɛ cɛ kelen nɔfɛ seni le wa o sigi ni muso kun jama le wa jeni i n'a fɔ ko bɔ ko ɲuman susu ale yɛrɛ fa de min o waso ni fo ka tɛmɛ mais a ye n'a yɛrɛ o sirama bɛ ye o ye k'i ɲabɔ a fɛ sumako ka d'u bɛɛ karuna kelen o ye a ka wiya la musa la ko musa ka d'accord ni muso dɔ ye ka muso kɔnɔma dɔ ye ka d'accord ni o ye ko a fɔ ko musa t'ale kɔnɔ ye a b'a dɛmɛ tɛmɛ halaki le b'a sama Ibrahim halaki b'a sama fo ala halaki de muso fana sɔnni a ka seli ta sata ka di muso ma k'i t'ale min bɛ yen ko n tɛna kɛ yɔrɔ fana fo jamaro n bɛna to musa a wajulu la waati min na n b'a fɔ karamɔgɔ cɛ i lɔ ile yɛrɛ dɔ i wele i dɔ a fɔ ko tiɲɛ don ko a kɛra subhanallah karuna le na o kɛra laanatullahi alayhi ala y'a danga ban nabi na musa ka to kalan ka to wajulu la o cogo la karuna ko karamɔgɔ cɛ k'i lɔ k'a sɔrɔ a kɔrɔcɛlen tɛ tellement musa t'a bɔ yen a ko muso ko jɛnna kɔnɔ min la muso ma siran ala ɲɛ muso ko a k'i bolo so musa la o fɔ musa a fɔ ko musa le musa k'a ye tellement maro k'a yɛrɛ k'a balo ka di ala y'a nimi ɲɔgɔn mɔgɔ de wele cɛlase mɔgɔ de wele a ti miiriyaw ko sugu la ala yɛrɛ a tɛ bila a kun nɔ yɛrɛ ala n'a woyi la taga na le a ye danni ɲama woyi tele ala ma o bila woyi ta koro ala sɔkò sugu la mais a wara ko jugu musa ma c'est-à-dire a kiri ne ka bi a wuli a k'i seji na ka lɔ fila di ala ta la
akiburo kono tala ala kwa musama ko mingi ja kwa fonye mrauki musa kwama ko nye dugolo lego ko dugolo ko mla kala bayi musa ko dugolo ma ko chenu mine kwamla afo ko karuna na furuna afi bia ka no na jero asimo akada ala utala asiko amo akasitu bese mo ite menafo ko ika na furumi aburu onyango ya le musa no wele kuso musa bramike abiele halakini ka biela tu akodu kolo amna du kolo kamna asina kwamna akamna dro musa karuna aka nabila musa dani wake bali akaketa aka musa nalo aseni rodo la hinebla do akikodo la kwamna du kolo kamna bew karatu ali sini karuna ana furaika ji du kolo ngoro foki amalu ali sini Ibrahim don jenna okra yororo baya yororo fisaya kwale la afsa alabra fenda lema ale la afsa katimpiaka donc mo nala ka fendima ijija yado ala srafe ya fendigia kini tromper kaira ka foko femi lebro wolebri ile la afsa bien là ana diri ma mi ko so etalo ana diri ma mi ko so peut-être ana akrile ki ilamna ate François ba ile ma ko fendi weina ya fem biele tara kadi alama ka chiba jeme biera gazo tutabugu kelero chiba ko so ba ma ko feve na se ko ka kele depuis la wala kele te ora fenguko ako mi se ko ka kemi o nani we mi se ko mi o kana we se na bakaski le te na fruti wala te na fruti e katme se na umar na latai se na bakaski na latai jeba sallam aka nyininga rike ako musama ako se na umar ma kileba na ni jineni ko se na doctora yo ko yo ko mrana nyana fruta la fla ka fangelen blanc de maye kana ni fangelen ako kile abaka sirike ena ni jene ko mbrana ni ana fro biele kadi ne cheba masala sedna umaru aka toro wole roro yako ko ile sedna ile abubakar siri kile ni tese kakanyabri ko kalas kibranda wete kongrasika ala ko maluta wori mi muro tibro bara mi muro tibro mra yorollo jeni muro senida mi muro tilebru jeni muro an wato kan bieto ya wallahi lazim abena ke na foro mi dinima limi jija kiama lo do ya na foro ko to miliya kabla wallahi do ya na foro ko to ka ke fere ale passer ka ko na nyem pasara kiama lo nafro be ke minia nafro tigi ba fo kwa bora ki wato mi ko nile ya nafro ina juya tara nafro nga iba saraka bo nafro mo ima ya ka bo nafro mo ima jiri bo nafro mo ima ba ya tu nafro nile e wato mi it e waro te kada minia belebele don nanga ke nyari kra ay nyari ke me ka fo kwa ata ye femi surani woloko nafa tasusu iwato ni mie kiama wole fenge kam suguru sana wolona akuto wato ni jene ala baramiga jeba sura sa ana wole fra ni kasa ko nani ini wole wora kabuko ko nani ilere ani abara ani moyi ani anafu o ko nani wa demande biele besran mais ku fla ini wole betoyi fla obeseko fla jeni sekoto wole ya nafuru ya ni demaya ni moyi o biebe seko mais ilere ani abara wole na tu mais na keke sira fana nyina ko ya ke ala Israel ni wonte kata kaburu kono ka kaburu wandoro yi wallahi ala Israel iseni ka sani kalima la ilaha illallah ni we ala Israel ifrani jonkuna dika ala Israel
ko mo ya fura ko ala ajigiro nya me ni tayro manya ajigiro te o cheli e ma bara ni make wala ajigiro nya e do tayro manya ajigiro te sikanya donc kaburu na gbeleya ana fe wo jeni wato anu ga moyi yesu ro serbe ikra jeni wato ya kaburu kra yelenye ka ye ka ke yele ka nyada ro fu nyada ro ki ya kaburu ro wuro ko ai jeni ko toke ya suro sere ali ya baranyima me ama foki ya suro sere ke ye bakala fo moyina anna subi bana sere ubi ni na krata ni galam salam sambe sudo tenen be sudo ka karo tretan sabatana be sudo afoku ah ko mo do ina to ki amalum a sere aburu a sun aburu a ko bi aburu nyuma te amamike asewani ba awatu alije alere la na ira mi ya fi mi akoto ala bena fo kwa nya John na lo ne a John ko na wi ate frayo afra kienso wole kiamai wi ate sekafo ni doki bankro alafu idama ko ije isola nto bi anyafo wa duwa bi adoita wato gbana abafo ko ndi ala ko meleke yinga kwa na nyoela agbango jo bisa anya janga tara fale isosoli ale na ko sosoli wole ko dabo tene bo foka chielefo do itaire be serodo sokola mbia be jaba fo ko bo damini ile mi afra ni kije ala re bara bo bro itafo se itafo wala bia batafo wole kiyamade do ala be na fo ajomma asewani bai bara bia badafa awato alijene ele te seribamina ile makisera mo ya foki nyono serlate o chiende atseka fokuya kite suro seribamina ikawuli soma ya fo mo ya nyate nyawule na su bara serle kile ma okele ko mo ya fo ko ite na fro dimina mo ima ko mo ya fo be nyono fu serete kwa ba fo okala Ibra ba obra forming away Ibra ba ale amna kwa jahana don anye sala ikake baraka wallahi ali ji ni kami jina ji akami ko ka ji mi ala de ko so ka nira hine ni se ka France ro kala bato ala ba formule ke ba ya bra ji se do ni fara onyama ko ni kaka ala ko so wallahi afa anya moyo lo man kana lillah kana la kini kaka la ala baki chele ala masame ko site do rama ko site ibina mi miri jusura alalo mi ngeni ara alalo ate duara ibai depuis le rema dama ikuto mi alalo lo mo ere seni boy bam sokono ala do afo meleke ma aywa ko nani sebenya joko mo silete du gulunga no ko nani masere aya sebenya jonku agari jege danani abina bo dunia bono fokata se ma agari jege danani obesere aya sebenya jonku na dile abesere aya sebenya jonku na bole obesere aya sebenya jonku ala jali danani okunani obesere oko ni la jali ole kaba fara kapa halas gari jege fana basi o biele ben yoma anya fura minge ko kanisa brawa ko kasito to awani mingo ala odama itena osoro itate o madimu ko sima sito te gerjiga tote ibiele wana tas gerjiga be isi kaba bana bra bane gerjiga fanate gerjiga ka babra ba nyini riba asada na bra ba itena osoro gre ibai o fanate gerjiga si finge jonkuna di jonkuna o John doibe ke asemela kun go jonkuna dile mais dunia kona be bo ate fera ni charité biebe kono roba akali samdo akuno akrata iko ase yoro ale obie darai ikase baribundarai ikase medororai ikase yoro abi anyagamina bio mais a sɛbɛnne ala bolo ko jɔnkuna dile ay sabe akara kuma kɛ kalan ko
a sɛbɛnna laburo o jɔnkuna dili o la ba bɛna se ala mara sababu cɛba ko sɔrɔ ko foyi tɛ k'a ni jahanama cɛ m'a fɔ ɲɔgɔn min o ɲa kelen ka bɔ ya kɛnɛ a bɛna tora a bɛna baara dɔ kɛ a bɛ ala b'a sama ka bila a baara kan min y'a dalen ye a bɛ to la kɔrɔ ala bɛna nimina Ibrahim sabato a bɛ saya mɛlɛkɛ bɛna nimina k'a sa ka to ala ka diɲɛ kan o le kosɔn tuwafana wa anta radi an la bɛɛ k'an k'aw dari ala fɛ ko ala y'i sa o y'a sɔrɔ ala diɲɛ nin ma i y'a fɔ asaluka min daka wal janna wa uzuka min sakatika wa minan nar ni mɔgɔ min k'i jija nin duwawu ma inshallah i bɛ kɛ jɔnkuna di de asaluka ridaka ni ka diɲɛ ni ɲinina a n'ali jɛnɛ wa uzuka min sakatika wa minan nar ni taga na fana ka bɔ i ka funu guwa ma ani jahanama ala tɛna mɔgɔ do ali jɛnɛ n'a ma di i ma a dɔ ti do jahanama kɔrɔ abadan n'a ma dimi kɔrɔ donc mɔgɔ sirama bɛrɛbɛrɛ bɛɛ k'a ka duwawu kɛ waati bɛɛ pour que ala y'i kisi ka bɔ jahanama ma n'i yɛrɛ k'ala dari ko n di a la ko ali jɛnɛ duma siɲɛ 3 ali jɛnɛ yɛrɛ b'a fɔ n di a la i y'a jɔn don kɔnɔ n'a bɛna ɲini fɛ walayi a don kɔnɔ n'i k'a ɲini ala fɛ fana ko ala y'i kisi ka bɔ jahanama ma siɲɛ 3 jahanama b'a fɔ ko n di a la i y'a jɔn kisi ka bɔ ma parce que jahanama yɛrɛ y'a dɔn ale ye fɛn sugu min ye jahanama kiyama lon n'a ka adamaden ye mɛlɛkɛ wa 70 a dajuru min bolo a dajuru min bolo a b'o bɛɛ siri ko a y'i kɛ adamaden ka bɔ n'i ma fɛn ne fana jahanama ka mɔgɔ do a kɔnɔ k'a ye do a kɔnɔ ka do a kɔnɔ ka jɔn ka fili ka ye do a kɔnɔ ka do a kɔnɔ ka do a kɔnɔ ala b'a ɲininka ko hali talat ko jahanama k'i bɛna fɔ a ko n'a fɔ de hali min mazid ko n di a la ko dɔ ye bɛrɛ wa ko place caman b'ale la mɔgɔ yi bɛna do ka fili bɛna do kɔnɔ ka do jahanama kumakan filɛ lɔnnibaga ye ko masa ba yɛrɛ de bɛna to n'an ta sani ka a lajigi jahanama a b'a fɔ k'a ka ɲi ten k'a b'a se Ibrahim donc an kana toronkɛ yɔrɔ tɛ a kana an bɛna n'a kalan min na nin k'a fɔ an bɛna n'a kalan kɛlen a fɔ ko an ye se kalan na la an nana a la kan min fɔra yen na pour que a ye se kalan baara a tɛ ten n'a ka fɔ ko a ye diya ka bɔ fɛn min ma wari ɲini min dɔn tɛ o an nana to min an ye tora jate sigi minɛ la n bɛna kɛ tan n bɛna sigi la se a bɛ nin kile ta lahiri tɛ mɔgɔ n'a lajɛ mɔgɔ si le tɛ i y'a dɔn k'i bɛna sa don min i t'a dɔn fana i sa to dugukolo min na donc an ye sira la nin et puis i t'a dɔn fana sini k'a ka min kɛ e ko nin jate sigilen yan Ibrahim donc o bolo ma an ye sira alaw taala ɲɛ ko dɔ ye an y'an do a diɲɛ ka bɔ o la bon a ko k'a to ala sɔsɔ kan i tɛ bɔ a kan k'o man ɲi o fana k'a y'i ji tigɛ ala a nɛmara o kɔ k'i yɛrɛ mara sa ye kojugu la k'a fɔ ya da ala ye o le kosɔn ala min kɛra nin ye wele alimak k'i yɛrɛ ka liminɛ ala ka makuru ma k'a sɔrɔ ala y'i kɔle k'i minɛ n'a k'i minɛ i tɛ taa la donc o filanan sisan a ko mɔgɔ kan k'i dɔ diɲɛ ka bɔ o ko sugu la bon ko min kɛra ani nɛ mɔgɔ k'i kana na kuma jugu fɔ adamaden o gasifin musala yani mɔgɔ dɔ ye sɔn dɔ taara k'a fɔ k'a na o kan i kana fɔ ni yani masala ka dɔ ye ten a fani ɲuman dɔ musora mɔgɔ dɔ ko min ɲɔgɔn nɔ sunkuru tigɛ kabere tigɛ la ten min ɲɔgɔn nɔ kɛ karisa ou bien karisa ni karisa ɲɔgɔn fɛ ou bien a ta an y'a yira kuma fitinin kuma juguba le a fɔra o lamɛnli kaba ye yani jurumu baba ye le o ye jurumu baba ye a fɔra fɛn min ma ko minɛli kaba ye an y'a yira k'o den ye o dɔ le ye ka mɔgɔ dɔ tuhuma ten k'a fɔ karisa ka baara le wa ka sata a jɛnɛya k'u biya ani karisa ɲɔgɔn bɛɛ ani min ɲɔgɔn bolo ani min ta ani a sigila ta ani a lɔra i n'a yira sariya ko ko n'i k'a fɔ ko mɔgɔ n'a jɛnɛya kan ko i ye wa lani ye ni ko a lani ye kala ka galamu o ka don dabarɔ o ɲama k'i ye ten yeri dan o dɛ et puis i kana da o ma seereya naani biyɛn n'a kana ye a ye laniya
woi nyara mais woi kana ba kana do afo ko na sereya nani mi do afo no na yera do afo ko na yera ya sereya tim akiti agberele kiti dente kwa ambam so Aisha radiyallahu ta'ala anha gazwat denira gazwat doro kiba sallallahu alaihi wasallam ambam so Aisha a été sous kakana nyome kakana nyome d'Afrique te miburu o so abadoyi wole te gara borikana nan sira rodoro ambam so Aisha la fa kwa hajula ko bon aka cheloni so aba cheloni aka do waro ka haju jara ko ay kana do alu doni to bia doni alu nye madina o kewro muna fe kundigi mi ya o abdallah ibn ubay ibn salul lanatullah alayhi pese muna fe itili ay o gazone nyina doni ay ka o gazon so pro abande bo ande ma bia kwa Aisha cheba muso alele ba la dunga de kwa bla jene yake subhanallah muhammi ayrati mirada ala ayrati fimira wala ko so afra ko mo muna pe toro ya la bisama nami ba toro ya la bisama mais ka afra da mo niwa ni la lera mo to muna pe abe sira fokatira keba sallallahu alaihi wasallam keba tirami digira keba ma kusi keba na la keta su fokati keba ta su londo so abai ay toni nabila musalu akuma fula ay toni nami nyo ya akuma fula doko ko so ba keba na biemena keba te bono doko ko ni ko Musa ko kana kalamula kwala te kuma na ni Musa ida ay bieka ofo doko ko Ibrahim kana khalilullah ko Ibrahim ire ko ta tedile Ibrahim bo ay bieka ta fo ay bieka keba boni sallallahu alaihi wasallam ko Ibrahim sa nemi nyom bieta ba ko ni le habibullah ko ni ala kin nyone bieki je keni nyom woni to mi ni denafsa donc keba sallallahu alaihi wasallam keba na ko lon ana ko bie keba ki tiga Aisha ra karokele muna fe chenu kuma kan kusa aka keba soro keba ki tiga ra karokele fo kura na le jigini ka bo sampe bara aso lanto ni kai bismillah itara ala dimi ko jumu na fe ni mushrikun ko Ibrahim donc kura na le jigini kana fo ko ay na mi fura ay ma chien fo ala kala ko do lo ko mo mi re kwala mo na kuma na ro gba nya bisi be gwa bioro kwala ko ti mo kuma na ro ko Aisha tonu kofe ala ngisi aita daro atandaro kana jene akani so abache ko gba nya bisi be gwa bioro mais mire na mi patron baire ubay ibn salmuna fe kudiba wala ko kwate ya fama bna do jahannam kwate na ya falema abadan wala ko so asamingeni ali abdallah ibn ubay ibn salul samingeni la natullah alayhi keba sallallahu alaihi wasallam andane ko bi siraka o keuro sidna umar ko kiti siraka sidna umar ko chelu mi la le keba kiti itini sirmi akai to loro ala ka kura na rajili ko woni ala le ko kiti siraka o kafiri le la mo il était ay ba yere ke sramay ay be sramay ake daro mais ay jusqu'u na kafiri wele na chibra sigra madina yaka munafi ibay donc pour le wa gasbul musanat pour moi mi ikana wa muso do ite kaya bora obi aba ka jena ya ko biala ibra kuma jugu bale fondo karisa nyobe karisa ta ay bola ina yira sire do ibro afani nyama kiyake afani nyama kuka kite kuka na sire ena ni je sire iwa ina ni sire be ko kwa na la lira yo ni sire do ka soro ko akwa na yira na amba ni kai ya ibrahim
kititenna do o keniwa bo jeni ko so ibe se ka fama ko jeni akela ko ada jeni akala ko sinda wala ko so mo shaman na to kiamalo ai nemi ko so akoko adomi ko wal giba wala do ba ka anda barai ko mo mafo ni baro mi yero robi ni mo mi si ka nyo mafo wanda yo baro teja ile ile kije ikije na ba ko chelo ko buso mi u ya chelo ko na ajuga ko mo bi akuma fa la kapa ati donc kitile abra gbere akatimi mo do ndi ka ke mo mafo ni ka demande do mafo c'est comme Ibra Soudou Allah Ta'ala fait ini subra biaka ambam so Aisha chedo timini lono cheba skin sallallahu alaihi wasallam ala kodire ko chemi chai wa obi kwata cheba ko Ibra kuma chemi aka jeribo aka dajibo aka jerika bo donc anwo aski anwo jatela kuma duo kuni kamo korofo ri dola mi asono jele fakad bakat abgata sadi ibra korofo sadi ibra korofo men ni kata sono fara mitara ko ere chagwa be bahata bo wele do ay wolera ibo abaru da ku sorobi mo ma fo temino wa do de bo mo ma fo mi ko jugu bali nanga lo ko mi aro wallahi andake kiyama lo cheba sallallahu alaihi wasallam kwa wani jahannama kono kwa modo isro ay sunu ibra bota ko mi wara me ay kaynya ni ay robie sheshe kaji ay kaynya fara kay ay sugotew mele kay le kafu kwa yake jahannama mele kay weya jugu fembe jahannama mele kay sabani ata mele kay kile no ka boya dunya korea wallahi ni boy asi abe bien sitke dunya akadamna de bien sitke o meleke ba tan ko no dole jahannama andi kelen ka kita jahannama de wa biuro mla o be lata kote mo boy ro taibu weile adama de burum na ka ko so ka kita budama apofu donc angana turunge wole anye ko dente akoko mo mi ka yere fran ni ka nyafa kai ai far ko ifra ko me ile te mo ma fo dai de te we te ne dogere la ki si ai mo nyon ka ai ko ni ko fo yere te baro na be wala o mati no wallahi o mati mo mi yere do ki si dara ma bi ado wala ali ayera ni mera ka fana ndela na c'est vrai profori c'est vrai ni ka ika fle kwa mobo rotaro fanya njija ere kale bese ko du bale kwa koko do na wakila fie kiyama anya bie foro lon fie ole dabla fanya ole dabla nama ole dabla ay mi ngwa ndela uso ika foko do na ali jene alizo ina baranyuma leka ema baranyuma ke abetano ema ko alladhina istaqamu tatanazzalu alaihim malaika ala taqafu wala tahzanu wabshiru bil janna allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzula min ghafurur rahim alakum kapla ala anbiya kanisa ko mu'mini terina alladhina istaqamu nisa ya kana so moima tatanazzalu alayhim malaka ko ni ala le ko to mele nyambele ke brebre na jigi woima ay nyada ko mi karo amene mena ko jubu ile yere kay so sabato yere kay flan ni so dia yere me ni tenena trente dogore de ko kuluma ko me ni ka be idabla ka serika watira ka mo ma fo idabla ka itere ka baranyumake mi nyine ni fa ka woike mi ko juwe ka woitoi ka lasra alanye ikele alakele ka sra ikala sra ko to e mo nyara yere ko so
mɔgɔ ka ɲɛsira sɔrɔ k'a to ala yɛrɛ kosɔn k'i tɛlɛ